karena harta ini adalah terkait dengan hak, maka di antara hak harta adalah az-zakah. Hak harta, zakat. Yang dimaksudkan hak harta pada zakat adalah Allah memberikan keputusan dalam hukumnya, peruntukan ditetapkan oleh Allah. Pada harta yang kita dapat, yang kita cari, yang kita kumpulkan, ada hak untuk orang lain, yaitu kaum fakir miskin atau 8 asnaf yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Mereka berhak ke atas harta kita. Macam mana kita yang cari duit orang lain yang berhak? Secara dasarnya harta ini bukan kita punya, Allah punya, maka dia berhak nak tentukan untuk siapa saja. Macam mana kalau ini kita merasa harta ini yang kita dapat, kita nak beli gula-gula silahkan, nak beli nasi lemak silahkan, nak beli kambing pun silahkan. Kita punya. Sama juga, ini Allah punya. Allah tetapkan ini untuk keluarga, kamu wajib nafkah, ini untuk zakat. Wahakadha ada yang pertama. Yang kedua adalah hikmah daripada diagihkannya zakat kepada orang-orang fakir miskin adalah untuk menerapkan konsep solidarity, yakni menjaga perasaan orang lain, menjaga perasaan orang yang susah supaya tak dengki, supaya tak hasad, supaya tak cemburu, karena dengan harta yang kita punyai, bila mana diberikan kepada fakir miskin, si fakir tadi yang tengok kita kaya, maka dia tak akan jealous. Apa sebabnya? Si kaya bagi kepada si miskin. Ini mengurangkan kecemburuan orang-orang yang susah. Yang kedua adalah membantu mereka yang susah dengan diberikan harta zakat supaya tidak susah. Dan kadal faqru ayyakuna kufran, hampir saja kemiskinan itu membawa seseorang kepada kekufuran. Maksudnya adalah orang itu kalau susah akan berbuat apa saja, termasuk kalau menjual agama pun juga, karena terpaksa sebahagian pun akan melakukannya. Bahkan di dalam berita sesuap nasi dan seumpamanya, ianya adalah menunjukkan bahwasanya kesusahan itu boleh menyebabkan kepada kekufuran. Selain daripada itu, kesusahan boleh menimbulkan kriminal, yakni orang mencuri karena susah, orang merompak karena susah, orang meragut juga karena susah dan miskin. Dan dengan demikian zakat ini selain daripada ianya perintah dari Allah, selain ianya sifat solidarity kepada orang susah, ianya adalah untuk mengurangkan kemiskinan dan kesusahan, yang kemiskinan itu boleh membawa seseorang kepada kekufuran. Kalau Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, dia mengatakan, kalau miskin ini berbentuk orang, aku dah penggal kepalanya. Apa sebabnya? Karena dahsyatnya bahaya daripada kemiskinan bagi seseorang yang tidak mampu berhadapan dengan suatu keadaan yang miskin. Dan dengan demikian zakat memiliki pelbagai macam faedah dan hikmah. 3 perkara yang saya sebutkan sebentar tadi, ianya adalah melibatkan kepada orang ramai, dan bagi orang yang mengeluarkan zakat terdapat satu keistimewaan tersendiri. Yang pertama, bagi orang yang mengeluarkan zakat itu lebih beruntung daripada yang menerima zakat. Karena yang menerima zakat terima duit, yang mengeluarkan zakat menerima pahala yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Ma naqasa malun min sadaqah bal yazdad. Tapi dia bertambah. Demikian baginda Rasulullah menjanjikan 3 kali harta kalau dikeluarkan zakatnya atau sedekahnya, maka digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala berlipat kali ganda. Dan dalam hadis ini dibahaskan tentang kefarduan zakah. Apakah itu zakat? Bila zakat diwajibkan oleh Allah? Zakat diwajibkan pada tahun kedua daripada hijrahnya Nabi Muhammad SAW, lebih kurang setelah 15 tahun Nabi berdakwah. yakni setelah 15 tahun Nabi diangkat menjadi Nabi, baru ada kefarduan menunaikan zakat.
Pada tahun yang sama juga kewajiban puasa Ramadan juga diwajibkan oleh Allah. Dia berterusan selepas zakat terus berpuasa Ramadan. Zakat ini secara bahasa artinya an-nama'u wat-tathhir. Yani an-nama' bertambah, at-tathhir maksudnya suci. Ianya ada kaitan dengan si pemberi, si pengeluar zakat. Artinya orang yang mengeluarkan zakat akan bertambah ganti duit yang dikeluarkan zakatnya akan diganti berlipat kali ganda oleh Allah sebagaimana hadis yang saya bacakan tadi. Min haitsu la yahtasib, tanpa dia dapat merasakan sumber datangnya duit itu daripada mana. Yang kedua, at-tathhir. Arti zakat ini artinya mensucikan. Berarti bahwasanya orang yang mengeluarkan zakat akan disucikan hatinya, jiwanya daripada sifat kedekut. Pada masa yang sama, orang yang mengeluarkan zakat disucikan hartanya daripada bercampur dengan hak orang lain. Kalau tidak dikeluarkan zakat, maka zakat itu, hak orang itu, bila mana bercampur dengan duit kita merupakan hak kita, akan bercampur, duit itu menjadi kotor, sehingga kita makan daripada duit yang kotor karena bercampur dengan hak orang yang tidak ditunaikan. Oleh sebab yang demikian, zakat adalah pembersih kepada harta kita, zakat adalah pensuci kepada hati dan jiwa kita daripada sifat al-bukhl dan juga daripada sifat keras hati, kerana kita nampak ramai orang susah. Kalau kita tidak mengeluarkan zakat macam tak peduli dengan mereka, walihada mengeluarkan az-zakat.